Hai sahabat servis, Pada kesempatan kali ini saya akan melakukan perbaikan TV LCD merek LG, yang mana untuk kerusakannya kita akan coba lihat sama-sama. Ini saya coba berikan arus, dan sesaat untuk logo LG-nya sempat menyala. Nah, ini sempat hadir ya. Namun kemudian kembali mati. Untuk lampu indikatornya di sini nampak berkedip, pertanda seperti mau mengangkat namun tidak sanggup ya. Jadi seperti drop. Jadi TV ini berusaha start namun selalu gagal. Oke, saya coba cabut dulu sumbernya. Dan kita langsung saja lihat di bagian belakang. Nah, di sini kita lihat untuk modelnya terlebih dahulu. Modelnya adalah 32LS3400, yaitu TV LCD. Baik, kita akan coba langsung eksekusi. Kita akan coba bongkar kap ini. Baik teman-teman, setelah saya bongkar, saya lepas beberapa skrup. Nah, di sini saya buka kapnya dan nampak di bagian dalam dari TV ini beberapa komponen. Nah, di sini adalah blok mainboardnya seperti ini. Kemudian di bagian atas terdapat blok T-con dan di sebelah kiri terdapat blok power supply. Oke, seperti ini blok power supply-nya. Untuk kerusakan seperti ini, alangkah baiknya kita amati untuk komponen kapasitornya ini. Kita harus pastikan apakah ada kecurigaan. Ya, nih di sini nampak terlihat ada kapasitor yang saya curigai. Nah, ini kapasitornya. Ini kapasitor yaitu untuk tegangan 5 volt. Karena untuk kerusakan seperti ini sepertinya tegangan 5 voltnya mengalami masalah. Oke, kita akan coba bongkar terlebih dahulu di blok power supply ini. Di sini ada soket yang harus kita lepas terlebih dahulu supaya kita dalam hal proses perbaikan menjadi mudah. Nah, ini saya lepas dulu skrup-skrup yang ada di rangkaian power supply. Saya beranggapan bahwa untuk kerusakan seperti ini yang pasti terjadi masalah di tegangan 5 volt karena pada saat tadi mau mengangkat hidup TV cenderung drop. Nah, di sini saya coba amati. Ya, sepertinya memang untuk kapasitor 5 volt ini seperti mengalami kerusakan. Jadi tidak perlu lama-lama, kita akan coba langsung saja kita lepas untuk kapasitor ini. Kita akan coba lakukan pergantian saja kapasitornya nih ya. Oke, ini kapasitornya dan kita siapkan solder, timah untuk melakukan proses pelepasan kapasitor. Jadi untuk kerusakan seperti ini apabila terjadi drop pada saat start, biasanya memang masalah di komponen kapasitor. Nah, ini sudah, saya yakin masalahnya hanya di kapasitornya saja. Langsung saja saya lakukan pergantian. Dan yang pasti kita harus lihat dulu berapa nilai kapasitor ini.
Baik, untuk nilai kapasitornya tertera di sini adalah 10 volt 1500 mikro. Nah, ini kapasitor yang saya curigai rusak, menyebabkan TV ini menjadi sulit start atau hidup ya. Oke, saya lakukan pergantian dan usahakan untuk mengganti kapasitornya dengan nilai yang sama. Nah, di sini saya memiliki kapasitor 1500 mikro, namun voltnya 16 volt. Tidak masalah ya. Yang terpenting kapasitas mikronya sudah sama, cocok seperti aslinya. Jadi dengan kapasitor pengganti ini kita berharap semoga saja masalah ini selesai dan TV kembali normal. Oke, saya pasang terlebih dahulu kapasitornya. Nah, ini saya coba lakukan pemasangan kapasitor pengganti dengan nilai mikro yang sama. Namun voltnya ini berbeda, lebih besar. Saya berikan volt sebesar 16 volt. Sedangkan aslinya tadi 10 volt 1500 mikro. Dan saya ganti dengan 16 volt dengan 1500 mikro juga. Jadi tidak masalah. Oke, sudah terpasang kapasitornya. Nah, seperti ini ya. Oke, sudah terpasang. Selanjutnya kita langsung saja lakukan pengetesan. Saya yakin kerusakan hanya di bagian tegangan 5 voltnya saja. Untuk komponen yang lain saya rasa sepertinya tidak ada masalah. Ya, kita akan coba tes saja langsung ini. Oke, saya pasang kembali pada posisi semula. Nah, ini soket untuk jalur ke mainboard. Saya pasang terlebih dahulu. Oke, ini soket untuk tegangan input dan soket untuk inverter sudah terpasang. Kemudian kita akan coba langsung lakukan pengetesan dengan memasang jack AC-nya ini. Semoga masalah ini bisa teratasi dengan melakukan pergantian kapasitor ya, teman-teman. Baik, saya akan coba lakukan pengetesan dan kita akan lihat hasilnya apakah berhasil. TV ini normal kembali. Oke, sudah saya hidupkan dan kita lihat. Nah, di sini untuk backlight-nya sudah menyala normal sun. Oke, untuk restarnya di sini nampak terlihat jelas ya. Nah, ya, restarnya sudah menyala. Artinya TV ini sudah normal, tidak kedap-kedip lagi. Jadi memang kapasitornya saja teman-teman untuk kerusakan TV ini. Dan selanjutnya kita akan coba langsung saja lakukan penutupan. Kita akan coba lakukan tes gambar nanti ya, karena kerusakannya ini hanya kapasitor saja ya. Mantap TV-nya ya. Oke, kita tutup dan kita cabut saja. Dan kita akan tes menggunakan media gambar. Oke, saya lakukan penutupan terlebih dahulu untuk TV ini. Kita akan tes nantinya dengan media gambar saja.
Nah, ini TV sudah saya tutup dan kita coba hidupkan kembali TV ini. Oke, saya coba hidupkan. Kita tes dan lihat. Oke, logo LG-nya sudah tampil. Kemudian yes, raster sudah menyala ya. Oke, sepertinya normal. Untuk itu kita akan coba lakukan pengetesan, yaitu kita berikan media sinyal gambar. Baik teman-teman, setelah saya lakukan pengetesan dan saya berikan sinyal dan hasilnya seperti ini ya, TV-nya kembali normal dan untuk gambar dan suara juga sudah normal. Namun di situ ada sedikit cacat di bagian LCD-nya, namun tidak masalah. Jadi TV ini sudah kembali normal. Baik teman-teman, sampai di sini dulu perjumpaan video saya dan kita akan ketemu lagi pada video-video saya selanjutnya. Sampai jumpa.